Шупашкарта халӑхсем хушшинче кинофестиваль пырать. Паян конкурсӑн виҫҫӗмӗш кунӗнче республикӑри 18 лаптӑкра 30 ытла сеанс кино кӑтартмалла. Фильмсемпе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Канаш, Куславкка, Патӑрьел, Комсомольски тата Вӑрнарти кинозалсенче тӳлевсӗрех паллашма пулать. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин наци библиотекинчи тӗрлӗ халӑх ӳкернӗ кино куравӗнче пулчӗ. Шупашкарта 12-мӗш хут иртекен халӑхсем хушшинчи кинофестиваль тахҫанах тӗнче шайне тухнӑ. Кашни ҫулах унта тӗрлӗ ҫӗршывра ӳкернӗ фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫал вара кино конкурсне пӗрремӗш хут Австрали хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Грант Томпсон режиссер ӳкернӗ «Лиль Буа» фильма Сидней университетӗнчи кинематографи профессорӗ Григорий Долгополов кӑтартрӗ. 17 минутлӑ картина Австралири аборигенсен пурнӑҫне сӑнлать. 25 миллионлӑ ҫӗршывра вӗсен йышӗ халӗ миллионран та чакнӑ. Тӗп халӑха хирӗҫ 150 ҫул шӑплӑхри вӑрҫӑ пынӑ. Фильм наци культурипе йӑла-йӗркене упраса хӑварни паха пулнине вӗрентет. Австрали материкӗнче 80 пин ҫул пурӑннӑ аборигенсем те хӑйсен тымарне татасшӑн мар. Таврари утравсене шута илсен 30 пин ытла чӗлхепе калаҫнӑ халӑх историне паллӑ режиссер ҫакӑн евӗр киносенче упраса хӑварма тӑрӑшать. Конкурсра ҫавӑн пекех Пушкӑрт, Алтай тата Хакаси республикисенче ӳкернӗ фильмсене пахаларӗҫ. Паянпа ыран ытти халӑхсен кинокартинисемпе паллашма май пур. Унсӑр пуҫне мастер-классем пулаҫҫӗ. Кӗҫнерникун культура институтӗнче икӗ мастер-класс иртӗ. Пӗрремӗш мастер-класне Дмитрий Якунин Раҫҫей кинематографи пӗрлӗхӗн секретарӗ, ҫамрӑксен уйрӑмӗн председателӗ киносценарисен питчингӗ пирки каласа парӗ. Вара ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн кӗркунне иртекен пӗрремӗш пӗтӗм чӑвашсен асам киносценарисен питчингӗнче мӗнле пирӗн хамӑрӑн ҫыравҫӑсем, киноӳнерҫӗсем хӑйсен проекчӗсемпе хутшӑнма пултараҫҫӗ ӗнтӗ ҫавӑн пирки. Иккӗмӗш мастер-класс пулать Александр Володин кинорежиссерӑн. Вӑл хальхи интернет-кино теҫҫӗ, веб-кино, VR-кино, мобильный кино теҫҫӗ. Илтнӗ те пуль ӗнтӗ тӗрлӗ кинофестивальсенче мобильный телефонсемпе, сотовый телефонсемпе ӳкернӗ фильмсем ҫӗнтереҫҫӗ. Вот ҫав технологине регионта та аталантарма пулать иккен. Шупашкарти 12-мӗш кинофестивальте 28 конкурслӑ фильм кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне уявра ҫӗршывӗпех паллӑ актерсемпе режиссерсене, культура ӗҫченӗсене курма пулать. Вӗсем Виктор Сухоруков, Александр Пашутин, Борис Грачевский, Ангелина Вовк тата ыттисем те. Фестиваль эрнекун ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче хупӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.